Kali ini aku mau bikin video tentang slime. Di sini udah ada bahan-bahannya, ada lem glue, gum, wadah, dan pengaduk. Sekarang sini udah ada yang pernah aku udah bikin. Ini jadi berhasil dan warnanya pun putih atau jernih ya, bening. Ini enggak lengket, super enggak lengket. Jadi sekarang kita tuangkan minyak. Oke, segitu aja. Oke, lalu kita aduk dulu. Nah, setelah kita aduk, kita masukkan gum. Kita masukkan gum 2 tetes atau 1. Dah. Aku pakai 2 tetes. Kurang ya guys, kurang gomnya, jadi kita pakai 1 tetes saja. Dah, 2 tetes lagi. Dah, ini kotakin kelebihan. Oke, taruh. Ini udah jadi. Ya guys, tumpah. Ini juga udah jadi. Oke, kita keluarin dari tempat wadahnya. Ini aku bikin videonya dikit dan pun aku juga punya. Jadi aku punya slime segini. Ini enggak lengket. Oke, terima kasih udah nonton video aku tentang slime. Sekarang udah, tapi jangan lupa kalian subscribe, comment, and share ya. Sampai di sini aja ya. Bye.